Sizwe sakwaXhosa wena Mzonsundu sesikule nyakanyaka esikuyo nje kungenxa yenkokheli zethu ekwabonakala ingathi ipokoto zabo zifudumele enough into ba mabalibala imvelaphi yazo. Before ufuna ukuya kwi-comment section yami ngicela ukuzazisa into bandingibani. Ndingutola uZulu udla ngamandla umchenge ungwenyankomo uZulu omnyama khanye entabeni zokhahla. Ndisisukulwana sakwaXaba oshwabati into yashwabadela inkomo nempondo. Oh nonkosi. Bafethu lento esikuyo ayonto yayizolo. Lexa ke sizibhaqa sikuyo iqalwe ngezinye izinto phana pha in as much as ndisithi sizwe sakwaXhosa le into ezakwenzeka apha njoba icontrol esaseyisithi ifuna ukubalekela ecourt into ba iyoyiface ecourt lento le imoshakele kwalapha. Kodwa utata ndimvethetha apha esithi xa kunje bokumele into ba kudibana amabutho. Sinawo yini amabutho because ugovernment wathi xa kengquzulana nabantu beroyalties bebhekeliselana le ecaleni neroyalties zathatha abantu besizwe sayo sababhekelisela le emacaleni. Xa kunje xa nizathi nifuna amabutho ninawo yini amabutho? Andithethi kakubi bafethu and please do not ndicela undive until i-video yami iphele before you come for me. Into esesayibona isenzeka apha sibone ingathi umuntu nomuntu ujonga ipokoto yakhe ngongathi imvelaphi yakhe akanandaba nayo. Akalmandi into ba mayidiluthwe. Ilusizi imbila into yenzeka pha eEast London because in as much as nzisithi sizwe sakwaXhosa lando bayiwina because right now icontrolesa ithi ifuna ukuthatha lento ibhekise court. Bazahamba baye court basithi i-sitting judge ibe ngumlungu. Yinoni umlungu into angasixelelayo na ngesizwe sethu? Because amasiko wethu nezithethe zethu zaziwa sithi xa bevela babheke bathi abantu ababaseNigeria bathi bona hayi lo muntu akabekwa ngapha eSouth Africa ubekwe okanye eNigeria apha bosokuzi celebrations sizajike sithini izaqhuma lana bafike benza rituals baperform rituals pha bafethu into neNigeria phakathi mncane khula ngibukela imovies zabo lento bathi sebenxibile kwayindlela abanxiba iyathusa lando sibuka imikhokha banayo imilingo abayibeyenza kwi-movies zayo xa bagqibula ubajongile nje ngendlela abanxibe ngayo iyathusa kube kusitsho le ngoma ngaphezulu. South Africans either nithetha ngoku or you forever hold your peace. Njoba kuthiwa kunematch ezayo nje nge-30 kaMarch 2026 either you do something about it now or forever hold your peace because we know for a fact into ba each and every time kukhona into efaka abantu bokufika ugovernment uma ngaphambili avike ngaba abavikele athi hayi lonto against the law. So unoba ngabani zathi nifuna ukuba mabathweni nifuna ukuyilanda ngomthetho akho into ezalunga apho nithexa nisiva nje kuthiwa hayi amapolisa atheni that hayi bayimoshile. Andithethi kakubi futhi ngaphezulu eNatal babebenze lento lena bese wabona amabutho ba umsebenzi wabo yini because akhona amabutho every now and then kusoloko kuthiwa naku King Misizulu uthi naku King Misizulu uthi thina Eastern Cape enye into eyichallenge enkulu kukhona lo mbanguswano kukhona nje umbanguswano amongst ourselves xa kunje sithini because uba ngabe besibumbene ngendlela okumele sibumbana ngayo le into ibingeke yenzeke and for the mere fact ayondelelo lonto because ibonisa nje indlela igovernment wethu Eastern Cape owiki ngakhona why bezayiqala Eastern Cape lendo and sezithule nje even ezinye izizwe ngale nto yenzeke Eastern Cape because yakusuka Eastern Cape yathathwa lento yabhekiswe court bayiwina ecourt izasuka iyokwenziwa kwenye indawo bathi xa beyilwisa kwenye indawo bajike ba refer kula case yase Eastern Cape into ba this is not the first time lento isenzeka. And you can go back to all my videos, you've never heard me standing up for into nokwenza abantu bokufika. But when it comes to things like that, bafethu angikwazi kuvuma mina ngamasiko nezithethe zethu. They have diluted our blood already because odadewethu baye bazalela abantu bokufika. Nababili najika nababiza ojolofina kwaye into ejokisayo. Ubungozi balendo anibazi nina because ababantu bafike baperformana ne-rituals zabo kunezinto abafike bazenza pha bathini ngenkumkani yakhona. Bafethu banobungozi aba bantu bokufika especially kwinto ezifana nezi uba ngabukhulu ubukela imovies ama Nigerians uzayiva lento ndiyithethayo
Even no matter what has been happening before, siyayazi ugovernment wethu soloke bathethelela sokuthi, but right now Premier Oscar Mabuyane sicela ume ngenyawo. Bafethu anithethi kakubi but jonga indlela uThami Ntuli akaba close ngayo no King waKwaZulu. Ujonge indlela uThami Ntuli akaba close no PC ngithetha ngeprofessional commissioner because zezona security clusters ekumele ba ezi xa kunje kubhekwe kuzo kujongwe kuzo. Right now wena and I hardly see uPremier wethu except if kunento nokwenza namatheko. I hardly see uPremier wethu eno professional commissioner wethu. Abaninzi ndisho abamazi no professional commissioner wethu owase Eastern Cape. I hardly see uPremier wethu Oscar Mabuyane kuthiwa uhleli namakhosi uhleli nenkumkani. Ndicela ilungiswe bafethu lena. Uba ngaba imatch ikhona nge-30 kaMarch, let people go there in numbers. It is either now or you forever hold your peace. Because in as much as decisions sithi thina amabutho yinto esibonakala singanawo ngokulantola Eastern Cape. Ama-Nigeria xa kungathiwa kuvela amabutho azavela amabutho wabo. Xa kungathiwa ama-Nigerian mawalwe azawalwa ama-Nigerian. Thina sibe sijika sithini singamagwala. Kanti igqibele mina amaXhosa kungamagorha. Le into endiyibona isenzeka pha bafethu khona umuntu ondike ndambona uSiphe uke wathetha into wapha wathi in as much as umzekelo iKZN ima ngenyawo ilwela iprovince yayo njoba bebhizi bebagxotha njoba bebagxotha eKZN bazabheke Eastern Cape because Eastern Cape ilula. Sibonakala thina singojolofina abala easily in love nabantu bokufika. Andiyandale andikho andifuna umuntu ozabhala igama loba ndaze nofobi. Singabathanda. Ndicela uvule ingqondo. Noba wenzani, vula ingqondo. Imvelaphi yethu lo sokudlalwa ngayo right now.